lanhuiq ma. Hawr nae hae aqnymr maqmr dav maqshar davle lafkhoer hae nawq-anr bae shar-awr jaceuq ler ma. Ngaq ha yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu maeqshi nawr nuima tsaq nuihanr shir-eu lof-aer ngaq ha shar nyani Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha baenae nawq yawsaflar byanle-awr nae sheuqghae naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Yawqghaq navluf tiqpov cawq turlaf-awr lawr, Miqyaer bae shar-eu sheuqlar ma. Miqyaer-eu gar dzawr mae, aqmeq. Ok, ngar Jarlif tiqdeuv gui ma lawq. Jarlif heudeuv nar ngaq-anr khawfni gui naeq-aer ghaq yawduir ma-aer yalar nya lawq. Teumirnae ngar yawduir ma-aer yalar Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mir-a lawq. Jaceuq 28 deuv yasiq, Yahweh Miqyaer-aq ngaq-euq ghaq hawr-eu daeqdaq duq pyeuf-awr, ngaq-euq nuima aqyawf-anr ghoe-eu naeq-aer, aqyawf ngaq-anr cawba naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq nuima laqkhaq yawkhav-aer caer-awr, ngar dawqcar car-awr aqyawf-anr jaceuq ma. Aqmeq. Miqyaer gar dzawr mae. Miqyaer gar dzawr laer tiqkawv lof sharlar ma. Aqdui shawq yawmuiq Yeqsur, dawq-eu ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui shawq yawmuiq Yeqsur, bawqpae jawr mawrnya. Aqshaq paw hawr ngar-eu shawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, muiq-eu shawr bipyeuf ma. Aqdui shawq yawmuiq Yeqsur, dawq-eu ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui shawq yawmuiq Yeqsur, bawqpae jawr mawrnya. Aqshaq paw hawr ngar-eu shawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, muiq-eu shawr bipyeuf ma. Nuinav-or nuinav nav, nuinav nuima-anr, nuinav-or nuinav nav, nuinav nuima-anr, nawq Yeqsur-anr gaq maqlaq, nawq-euq nuima nae, heugar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae. Nuinav-or nuinav nav, nuinav nuima-anr, nuinav-or nuinav nav, nuinav nuima-anr, nawq Yeqsur-anr gaq maqlaq, nawq-euq nuima nae, heugar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae. Haleluya! Aqmeq. Aqduimaf-euq nuima nae Sanqpaq Yeqsur-anr mae gaq ma, aqmeq. Aqmeq. Heulof durni iqnan pirsef laer aqda deuq-anr khawfni gaq ma, aqmeq. Aqmeq. Aqnymr Jarlif tiqdeuv guilar ma lawq. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1, zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf heulof-aer ngeur-eu ghaq tsaq mae. Tiqkawv lof-aer guilar ma. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1, zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu ghaq tsaq mae. Aqmeq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawq nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqshar. Iqbaxzaq-eu garma ngaq yawuqtaf, tsawrhaq nuirduq-anr maqngeur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar ghaq maqtsaevle jeq, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf khar uq khar shar-eu jeq, lar sanrlar-eu mae. Aqdzawq arganr tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir haqpuiq lof-aer dur-awr, zaqlaer nae yabi bawq byov ghae mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq duq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar ghaq maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf khar uq khar shar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf khar uq khar shar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf khar uq khar shar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-anr guiqdui dui ma nawr, iqnan nae gaqnyi jawr nae sheuq naeqlaf mirnae, nar khoermyav taef maqngeur, aqda deuq garkawv guiqdui dui ma nawr, tiqkawv keuvle ni aqyawfmaf garkawv jawr nae bosav naeqlaf mirnae, nar khoermyav taef maqngeur, aqyawfmaf garkawv seuqgar parlar kar-ir terkhaeq laer bi bifnaeq nya paq-aer, nar noeqshaq jeq maqbi ya nya paq-aer, lafcaer tav nyi bi daef nya paq-aer, nawr khawf aqyawfmaf garkawv jawr nae sheuq naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr heukhof khoflan ni ngamaf yawqghaq navluf-anr nawr hawteq hawpyawr cawba bosav naeqlaf-awr nae, khofshuif-eu lafkhoer ya uvlar keuv-awr nae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf heugar yaerdawq khawqnymr bae Christmas yawbui buiqma janr laer ghae ngae, Aqda Miqyaer-or, Kalizaq armur hanr ya oe-eu yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiq ghaq tirghaq sarkir yawmuiq tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr ghaq yurgeuf-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu gar heunav maqtser ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq-aer mrhuiq ghae nyani maeqbawq gu-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, nawq-eu muiq-eu shawr saflar ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeq ngae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf Yeqsur Kali daefle-euq yawbui, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar noeqkeuv-eu yawbui janr laer ghae ngae, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf-awq siq. Ngamaf maeqbawq gu-awr nae nawq-eu gar heunav maqtser mrhuiq ghae-awr nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf laer dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq hawshaeq byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq nawr dzawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq luf, Shalom, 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 Shalom. Yahweh Miqyaer-or, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer-or, nawq myavpyawq nae ngar khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq lar. Yahweh Miqyaer-or, nawq-euq myavpyawq ngar dzawrpaw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq lar. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq nawr dzawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Aqmeq, aqmeq. Aqnymr nar, aqdui ha yawqghaq navluf, aqbur deuq nar heugar paw ciqpyawr le-aer nae, aqli deuq khawfni teugar jawr nae, aqda deuq-anr bae aqlaf laer bafdav naeq-aer nae, nawq-anr guiqlanq bif-awr nae, gawrcae-awr nae arsaq saqgar keuvni tiqpov par car naeq ma siq. Aqlaf bafdir naeq-aer nae aqda deuq-anr bae nae. Miqyaer, nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir daefluf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawq khoertav yawshaef byavnaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr dawqpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Aqmeq, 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 aqmeq. Guiqlanq huiqma yawqha. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq-anr bae maqtsaevler ni aqmyanluf bosav naeqlaf-eu hawr nae guiqlanq huiqma nymrcif khawfni hae aqda-anr nan yawbui nawr parbi jav naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or. Hawr nae ngaq ha gar car-eu jaceuq-eu yawqghaq navluf khawfni nawr guiqlanq parbi naeq lawr siq. Hawr nae ngaq ha nae car jaceuq-eu yawbymr navluf nawr nuima shaqnoeq-anr shirjaev bipyeuf lawr. Hae gar nae mr dav shar dav lef-eu dawqtawvluf nawq laf lafkhoer bae naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu nae guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Sheuqghae ghaq-anr bae nae aryamq bifnaeq khof ma. Haleluya! Aqmeq. Haleluya! นมัสการคืนนี้สนุกไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนมัสการอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะมาร้องเพลงอีกหนึ่งบทเพลงด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติพระเจ้า แล้วก็เป็นการให้เกียรติกษัตริย์ของไทยค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าต้นไม้ของพ่อนะคะ ขอเชิญทุกคนลุกขึ้นแล้วก็ร้องเพลงเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ผ่านมาแล้ว 50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สัก 10,000 ปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้ง ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สัก 10,000 ปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เพื่อเราจะเทไปทั้งหัวใจ เพื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม Miqyaer-anr car-awr nae khawf ni-aq, Miqyaer-anr car jaceuq ghaq arma siq laq? Arma siq laq? Ok, taqbi Miqyaer lawq. Aqnymr nar, aqnymr nar aqdui nuima laeqhmq-awr yawqghaq navluf nuima lar-eu pan-awr nae, aqdui Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nymrcif nawq-anr bae aqgeu jeq laer maeqnaeq laf nya. Nawq-euq daefzir naeq-aer aqgeu jeq naeq-aer taf nya. Hawr nae Miqyaer nawq-anr aqgeu jeq laer ngaeqnaeq mawf nya laer aqdui Miqyaer-euq tersar narhaq karlar-eu. Taq-aer ngeur ma-aer, iqnan haeqgar jawqyaq aqsur ghaq laer, jawqyaq ardov jeq laer, lafkhawf yawkhav khav taev nae hageuf ma. Haleluya! ตื่นเต้น nya-awr lawq, nuima caer taqtanq lar ผิดปกตินะ คืนนี้ครับผม เต้นแรงด้วยครับ Nar, taq-aer dawq maqngaeq car nar, nar khawf nae-aq taq uir naeqlaf de. Iqbax sarpyaeq tawq ma lawr, ngaeqlaeq tmrlaeq jeq jav nar khawf nae-aq, iqbax sarpyaeq ma de-a lawq. ตื่นเต้น Nar, dawqcawq puq ma-a lawq. Heugar yaerdawq khawqnymr dzawr yaq maqaer, haeqgar laer paw dzawr nae hawnmr deuq-eu maqaer-a lawq. Ngaq-euq tsanr nar khawf nae-aq Tivmorseq, arjeuq arca nar khawf nae-aq maqzeu guq ma-a lawq. Nar gar yaerbof smr khof dzaw jir-awr nae oeq khof tiq khof-anr gar mr dzaw dzaw nmq ma. Nar-euq gar yaerdawq khawqnymr laer kur gar dzawr nae mr dzaw nmq ma-a lawq. Tsuif nuikhof jir ma de-a lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu baqdanae ya dzaw jir nya-euq mya-a lawq. Nar haeqgar aqdirmaf aqjeq-a laer hmq kawr, Yif-eu aqda yawlawq ngar teu nyiq ghaq smr ghaq nga. Ardov saqte paq-awr nae ardov Tivmorseq ma-a lawq. Khoergar mirnan hmqnan or jeq janr ngae darbof dae gar haer laf-ir-eu arlawr. Nar, or jeq, aergar or jeq Jarlif heu bi gui mawf mya. Aqdirmaf tiqkawv lof-aer guilar kar-eu, tiq nyiq smr. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda dawq narhaq geuf-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu-aq tsaq-eu mae. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq heudawq-aq, sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq-euq khoertav daef ngae, zirbaw zirya taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqdirhaq aqma aqda-anr yawzeu yabaw nga arlawr. Nar, ardawqbae-aer jeq nar beu Miqyaer yawzeu yabaw nga lawr. Arlawr, nar aqdirhaq aqma aqda nar Miqyaer laer aertaq, aqdirhaq aqma aqda aqdirhaq-euq maernmr-anr, aqdirhaq dawqpae jawr tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw nar, aqyawf-anr aqdirhaq aqma aqda-anr maqgaq, aqdirhaq-euq zaq maernmr deuq-anr maqgaq maqyif nar, aqyawf-anr gaq ma laer aertaq jaqmyawf-a jeq Miqyaer-eu arlawr. Teumirnae aqdirhaq nuima lafkhoer nae yif-eu jeq yabi gaqdov le nga. Yif-eu jeq yangaeq dov le nga. Yif-eu jeq tsaqdawr lafkhoer dawrcoeni yangaeq nga. Aqmeq. Teumirnae haeqgar boeq paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov sar ma. Baoq khav-awr huiqdui dui-awr aqmyanluf bosav naeqlaf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Mrciq khawfni laqkhaq aqyawr caer nya nawq nae aryamq par bifnaeq laf-awr nae haeqgar aqli lardov-awr nae yangaeq yatmr-eu heu, hawr nae haeqgar yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaq aqma aqda tsarnan tir yawqghaq navluf maqaer, hawr nae laer paw hawnmq-eu yawqghaq navluf maqaer, mrciq heugar yif-eu aqda laer dawqpae taq-awr nae ngaeqngae tmrngae tiqjawr nawq-anr nae oe-eu dawq bipyeuf lawq. Aqyawf ha narhaq-awr nae baeqhu paw daef dav-iq ngae keuvni, yif nya-eu aqda, aqma, aqda, aqnyir nawr sheuqghae naeqlaf siq. Nawr sheuqghae naeqlaf. Mrciq ardawq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq-aer keuvni, nawq-aq laf lafkhoer anaeq ma laer ngaq ha maqaer gaq-ar kakhof le-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, haeqgar aqjeq ngar laer uqdzan tiqpov pae-aer sher. Yif-eu aqda arlawq, yif-eu aqda laer dawqpae taq-awr nae aerlar ma arlawq. Mrciq nar haeqgar dzawgeuf-eu jeq arlawq. Dzawgeuf-eu jeq yawbae jeq nar aqjeq laer nga aqdirmaf tiqkawv lof guilar ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Tiqpov siq yawkhav khav laer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer yawqha aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer laer aer-euq nar, aqsurghaq maqkaq arlawq, ardov deuq maqaer, aqnyir deuq maqaer, aqpiq aqbawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf maqaer arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer maqdzawr nar, arlawq, aqma aqda aerdawq maqnarhaq jeq paq nga-iq laer khawf noeq-ar paq-aer ghae-a. Arlawq, noeqkanr danr paq-aer ghae-a le. Nar-eu mirnae, aqma aqda deuq ghae yawnyir lawr ngae nae Miqyaer-euq aerdawq yabi gaq dzawr nga arlawq. Teumirnae haeqgar aqdirmaf haeqgar-eu tiqpov par guilar ma siq. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1-anr tiq nyiq smr. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq tsaq-eu mae. Aqmeq. Aqdirhaq nuima taq-awr nae arlawq, zaqdeuq-or jeq arlawq. Zaqdeuq-or aernar zaqdeuq taef aer mae laq? Maqngeur-a arlawq, zaqdeuq taef, zaqdeuq-or laer tov aer nga laer-aq, aqdirhaq aqma aqda deuq-awr aermawf mae. Arlawq, Miqyaer dawqpae taq-awr yawzaq-awr ngae nae, Miqyaer-euq garma kanr bi can laer aermawf jeq pyeuf nga deuq. Miqyaer-euq yaerdawq-anr dawqpae maqtaq-aer, yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-awr nae, arlawq, maeq-eu nar, maeq-eu tsov-eu nar, yaq-oer huiqlar ngae khawfni, yif-eu jeq maqjav nga. Arlawq, yawqpaw yawqyif-ir nga. Aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq yawdaef mirnae, Miqyaer-euq yaerdawq-aq maqshir tiq-ir, uqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Zaqdeuq-anr maqaer arlawq, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw arlawq, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw nar, Miqyaer-euq lafkhoer gaq-eu jeq aqyawf aryawf sheuqdov lar mae nawq arlawq. Nar, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq ghae yapov duq nga arlawq. Miqyaer yawzeu baw-awr jeq maqpov duq nar ghae, aqma aqda-anr yawzeu baw-awr maqsiq nya nga. Arlawr, aqma aqda-anr yawzeu baw-awr maqsiq nya, Miqyaer yawzeu baw-awr maqsiq nya nar khoernga, maqyif jeq pyeuf-ir-eu. Arlawr, yif-eu aqda maqpyeuf nya nga. Yawjeq majeq ngar sarkir cuiv kamq naeq mawf mir-a. Arlawr, ngaq-euq daefzir nae, arlawr, ngar ngaq da gaq-eu jeq teunav nar maqsiq nya. Arlawr, Kalizaq geufnmr ngar laer gaq-eu jeq maqsiq nya. Arlawr, yif-eu jeq maqsiq nya. Aqjeq mirnga aernar, ngaq da yawzaq-awr ngae nae Miqyaer-euq canqpawq aqyawf maqsiq nya mirnae maqsiq-aer ngaq-anr khawf maqmaeqnaeq nya nga. Arlawr, teumirnae yif-eu jeq teu maqmaeqnaeq laf nga laer ngar Jarlif heugar jawr-ar nae-awr siqnya-ir. Aqdui aqda teu gaq-aq gaq mae de. Shiqshaq jir paw tafler-awr nae ghoerlav ghoercaer tiq ghaq tir-aq dzaqtaf dawrtaf heulof ghae-eu haqngeur jeq-aq gaq laer siqlar mae. Aerkhawf ni-aq, hmqmaq maqbyav yazir yif-eu jeq garma khoer panmaeq naeq-eu maqsiq nya nga laer mawrlar ngaq da. Arlawr, teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-ir. Ngaq-euq shiqshaq jir aqda yif-eu jeq teunav nar-aer, gaq-eu jeq teunav nar-aer maqsiq lar lawr khawf ni-aq, paqmar diqdir yif-eu jeq-aq yaerdawq yaerbof nga laer, aqmeq. Teumirnae ngaq-euq sarkir khawf ngeur arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr lafnyir paw dzawr deuq khawf ni ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Arlawr, yif-eu jeq teu aqma aqda teu zaq-anr yawzaq-awr ngae nae garma yif-eu paw panmaeq naeq-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mya arlawr. Nar, aqdzawq dzawqdzawr can lawr, ngar aqdzawq dzawqdzawr can. Nar, maeqnaeq-aq maeqnaeq laf mae le ngaq da. Nar, armyav pov maeqnaeq khawf ni maqpar le mirnae lawr. Armyav pov maeqnaeq khawf ni maqpar le mirnae, arlawr. Armyav pov maeqnaeq khawf ni maqpar le mirnae, nar, yif-eu aer khoer maqngeur paw yif-ir taq-ar nae lawr. Nyiq dalof gargur nae maqngeur paw par yif-ir nya nga nar. Khoermirnae, haeq teumirnae aer lawr, nganyaf dayaq aqyawf-aer, jeq ma lawr, yif ngar nar, jeq lawr, ngaq da khawf ni aqyawf Miqyaer teu nar maqsiq nya mirnae lawr, nar-eu mirnae, haeq nar, arlawr, aqba teu nar, aqdir aqha aqda pyeuf-eu teu lawr, aqda pyeuf-eu teu yawzaq-awr ngae nae lawr, yawzaq-awr ngae nae, zaq teu aqgeu paw ya can lar laer yawzaq-awr ngae nae, aqdir aqha-anr shiqshaq jir paw tafler-awr nae, maqshir tiqyir gaq-eu jeq, maqshir khoerkeuvni shiqshaq jir paw tafler nae khawf ngeur, guiqlanq saflar paw tafler nae khawf ngeur, yawzaq-awr ngae nae sheuqmaeq naeq nar huiqlar khawf ni khoerkawr can-ir nga, aqmeq. Teumirnae cancanr can-eu nar aqjeq pyeuf-ir nga nar, cancanr can nar huiq-ar ngae tiqjawr haiq teu, Sanqpaq Yeqsur sheuqmaeq naeq-eu, aqyawf-euq garma kanr sheuqmaeq naeq-eu teu, yawzaq-awr ngae nae maeqdzaw haq mirnae, huiqlar ngae khawf ni Miqyaer jawr paw can nga. Arlawr, teumirnae Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 6 aqjeq aer-a laer tiq nyiq smr, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur maqghoe nar, tiq ghaq-iq ngaq Da jawrgar maqle nya laer aertaq. Tiqjeq ghae nae maqle nya. Arlawr, nar teumirnae yawzaq-awr ngae nae, arlawr, yawzaq-awr ngae nae sheuqmaeq naeq-awr aqyawf huiq-ir huiq-ar nar haeq gar Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf tanqjoer nae yawzaq-awr nae maeqnaeq mirnae guiqlanq saflar paw khawf tsawrkhav khav-ar mae. Aqmeq. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya arlawr. Yawzaq-awr ngae nae yawmuiq muiq laer maeqnaeq-awq, tsovnaeq-awq, maeqyiq naeq-awq. Yawmuiq paq-aer maeqyiq naeq ngae tiqjawr aqyawf huiq-ar ngae garma heukanr nae maqdov ir-a. Yaerbof yaerdawq-eu, yaerbof yaerdawq-eu dawq-anr nae maqdov ir-a. Yaerbof yaerdawq-anr heugar hawdzanr nae maqdaef ir-a. Aqmeq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu ghaq bifnaeq mawf mya arlawr. Nar, maqir nga arlawr. Nar teumirnae, teumirnae yawzaq-awr ngae nae ya maeqnaeq nga aqdir aqha arlawr. Yawzaq-awr ngae nae maeqnaeq nar, huiqlar ngae khawf ni-aq, garma maqmuiq kanr maqcan ir nga lawr. Shiqshaq jir paw khawf huiqlar, guiqlanq saflar paw khawf huiqlar laer arlawr. Aqjeq mirnae, yawzaq-awr nae jarjiv jiv jiv-aer maeqdzaw naeqtaq mirnae arlawr. Teumirnae aqdir aqha, aqda deuq arlawr, aqda deuq yawmuiq paq-aer ya maeqnaeq nya mae de, yawmuiq paq-aer yadaef nya mae de arlawr. Yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr huiqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq garma kanr nae taqbi dov-ir lawr. Aqmeq. Teumirnae arlawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar-eu gar yalar-awr nae, yif-eu aqda laer dawqpae taq-awr nae yamaeq heu, Ngar yaerbof maqdzaw lar nmr teu maqsiq nya, arlawr. Aqjox yangaeq yatmr, aqjox yadaef teu maqsiq nya nga. Yawqhar yawqha deuq maqsiq nyani daef-ir nga, arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr aqyawf jaceuq le, arlawr. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr maeqpar naeqlaf-awr, ngaq-anr lavyif naeqlaf-awr, ngaq-anr tsovmuiq naeqlaf-eu, arlawr. Teumirnae haeqgar nymr pov dzawr nar, arlawr, haeqgar heujeq dzawdeuv nyiq-eu ir ma de. Tiq nyiq smr, nawqma nawqda-anr yawzeu baw. Tiqpov siq, nawqma nawqda-anr yawzeu baw, arlawr. Miqyaer yawzeu baw nar, aqma aqda khawf yawzeu baw mae, arlawr. Miqyaer yawzeu baw nar, yawqha aqyuif aqnyir yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr khawf yawzeu baw mae, nawq maqbawr maqir-a. Nar yawqha mawrlar-eu tsawrhaq-anr aqma aqda-anr yawzeu maqbaw nar khoer-aq, Miqyaer yawzeu baw mar ngar, Miqyaer-anr gaq mar laer aer khoer jaqmyawf-a. Teumirnae dawrcoeni Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer yif-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui haq-anr yif-eu jeq miqnaeq laf mirnae, aqdui haq khawfni aqma aqda yif-eu jeq, gaq-eu jeq, yawzeu baw-eu jeq, mrdov sardov laf-eu jeq yabi mawr nga lawr. Aerkhawfni aqdui haq Aqkaqzaq ghanrcae nar, aqli deuq nar hmq ircuf yawnanq-a. Gaq-eu jeq teu aqjeq laer-aq, การแสดงออกมาความรักเนี่ย ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง arlawr. Aqdui haq danrtav dzawr yaq ngar jaeq, gaq-eu jeq aer teu, yaq-anr gaq yawqha nymrdanq-anr gaq teu maqsiq nya nga, arlawr. Pavlavni ghae-a, aqbur mr jeq, ngar mr jeq maqngeur-a teu-aq, ngaq pyaq mr jeq beu, ngaq yaq mr jeq beu laer aer-a. Nar khoer maqngeur nga, gaq-eu jeq maqngeur-a, yif-eu jeq maqngeur nga laer mawr-a nga. Nar khoer mirnae aqma aqda deuq khawfni yaq-anr yawzeu baw, yaq deuq khawfni aqma aqda yawzeu baw nar, Miqyaer yawzeu baw-eu jeq khoergar nae mawrlar mae. Aqmeq. Teumirnae haeqgar yaerbof Erpersu deuvma 6 deuvyaq 2 tiqkawv lof-aer par guilar ma. Tiq nyiq smr, nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq-euq yaerdawq khofdawq heudawq-aq, dawqma sarjax taqtaq-euq yawbae dawq mae, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq-euq dawq teu, arlawr, dov-ir sanqbof lafkhoer aertaq mae, arlawr. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvyaq 12 lafkhoer aertaq mae, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw nar, nawq-euq daefjeq daefkawv leu jircuni yiflar mae, arlawr. Bawle yale-awr yawqjir pyeuflar mae. Aqmeq. Teumirnae dawq teu yawrdawq khofdawq leu Miqyaer nae aernaeq taq leu yawbae dawq nga, arlawr. Yawbae dawq pyeuf nga de, arlawr. Yawqjeq yawqkhawf aernaeq taq mae. Aerkhawfni, aqma aqda-anr yawzeu baw laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mirnae, aqdir-aq, aqma aqda-anr yawzeu baw, aqyuif aqnyir yawzeu baw, ardov bawqbawq-anr tsarnan tir deuq-anr yawzeu baw kar-eu zaqdeuq khawfni-aq, aqmeq, aqmeq ma laq? Aqmeq, arlawr. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqpov paq-aer ma. Tiq nyiq smr, nawqma nawqda-anr yawzeu baw, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw de, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu maqbaw siq khoer Miqyaer jawq-eu ter yawzeu baw jawr kar-eu, aqmeq. Teumirnae, arlawr, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Haeq nar, yawqha aqma aqda-anr Miqyaer yawzeu baw-eu jeq teu siqnya-euq nar, Miqyaer-anr nuinanq nuiyu taq-awr nae yawzeu baw-eu jeq siqnya-euq nar, nuisar awqba huiqlar khawfni aqma aqda-anr yawzeu baw-eu jeq, arlawr. Haeq yaq teu yaerdawq khawqnymr jawrleu aqyawfnyaf nga laer aer nga. Lole-anr ir nae ghoflar nar, tsarnan tir deuq-anr ardov aqyuif bawqbawq deuq-anr uqduq tanq-eu teu yawzeu baw-eu jeq pyeuf mae de. Yawzeu baw-eu jeq pyeuf mae nawmaf. Miqyaer dawqpae taq-awr nae uqduq tanq-awr tiq ghaq tir-aq yawzeu baw-eu ให้เกียรติซึ่งกันและกัน arlawr. Teu yawzeu baw-eu jeq mawrlar byacaevni, arlawr. Nar-eu mirnae, nar, aqjeq-a laer uqdzan tiq nyiq smr, yif-eu aqda, arlawr. Yif-eu aqda, arlawr. Yif-eu aqda gar nae dzawgeuf-eu smrjeq tiqjeq-aer ir ma. Tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav daef ngae zirbaw zirya taef-a. Tiqpov siq, tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav daef ngae zirbaw zirya taef-a, arlawr. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw nar, nawr mirtsaq khoertav daef ngae mrkhar sarkar aqjeq mr maqkaq zirbaw zirya le taef-a, aqmeq. Arlawr, haeq gar Erpersu deuvma 6 deuvyaq 3 lafkhoer heulof-aer taq mae, arlawr. Dov-ir sanqbof khawf aertaq mae de. Deuvma 5 deuvyaq 16 lafkhoer khawf, arlawr. Tiq nyiq smr, khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawq-euq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zirbaw zirya taef-a, arlawr. Arlawq, aqdirhaq-euq siqsaq jir pinuq mirnae tiqpov-aq navnav nuima davlar khawf baw mya arlawq. Ngar khawfni nuima paelar khawf baw mya arlawq. Nuima paelar khawf baw. Aerkhawf ni-aq, nuima paelar nga laer-aq nuima paer nya taef-a. Nuima taqpaer laer aer maqngar de, Miqyaer khawf nuima paer mae aqyawf khawfni arlawq. Aqdirhaq tsawrhaq yamyaer jeq maqpaer lar aqjox ghae nya. Aerkhawf ni nuima paer nya taef-a. Aerkhawf ni aqjeq aertaq laer iqbax taqmr laer aertaq-a arlawq. Uqcif cif-ir ngae keuvni, navmaqgaq-anr ngae keuvni nuima paer paer taqjawr laer arlawq. Tiq ghaq tirghaq aermawf-eu jeq-aq, khoer hmq taef yawjir maerjeq ngar tiq ghaq paq-aer byae nga. Khoerghaq taef noeqtsov-aq nae byae byae taqjawr. Paq byae nar jeq khoerghaq jawrgar ir nae iqbax ya sarpyaeq-ir nga arlawq. Ghaqkhaer Beqtuvluv arlawq, Sanqpaq Yeqsur narhaq mae lawr. Aqdirhaq-anr mrlaeq sarlaeq laf-eu tsawrhaq-anr teugar iqbax myav pov ya pyaeq-a, tiqnan siqpov ya pyaeq-a laq? Siq siq-aer siq tser pov ya pyaeq-a laer aernaeq taq arlawq. Nar teumirnae, aqdirhaq nuima paelar nga laer-aq tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq pyaeq-aer yadaef davlef mae, aqmeq. Iqbax pyaeq pyaeq-aer daef davlef nar, aqdirhaq-euq siqsaq jir paw khawf tsawrkhav khavlar, guiqlanq saflar paw khawf tsawrkhav khavlar-awr nae, nawq-euq yawfjir arlawq, yif-eu aqda pyeuf nar, yawfjir khoer hmq, heugar yif taef maqngeur-eu, khoergar khawf yif, khoergar yif taef maqngeur-eu, lafnyir paw aqgar-ir khawf ni yif-eu aqda pyeuf nya mae, aqmeq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq miqnaeq mawf mya arlawq nar, haeqgar aqdirmaf tiqkawv lof-aer aerlar ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr aqda aqma-euq yawzeu dawq tsawrhaq ir ya taef-a. Tiqpov siq, tiq nyiq smr, Miqyaer dawqpae taq-awr aqda hawr-eu aqma-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq zirbaw zir ya taef-a arlawq. Hae, Miqyaer dawqpae taq-awr nae yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-eu yawqjir-aq, Miqyaer-anr yawzeu jeqhu ter baw-awr nae baw-eu nar, aqgar irkeuv khawf ni yif-eu aqda pyeuf nya mae nawq. Heugar yif taef maqngeur, aqgar ir khawf ni yif mae, aqmeq. Teumirnae haeqgar arlawq, yawyaq-awr ngae nae maqshir tiqyir, maqshir tiqyir daef-eu jeq, yawyaq-awr ngae nae aqdirhaq Jarlif maqshir tiqyir daef-eu jeq guiqlanq saflar paw daeflar nyani-aq, yaerbof heu yabi gui nga laer mawrlar. Nar-eu mirnae, aqdirhaq daefnmr ha tiq-aer taef mirnae lawr. Nar-eu mirnae tiqkhaer khaeq daefluf ngae arlawq, heu yawkaq-anr heu aqjox janr nae guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav nya paq nga. Aqjox janr nae yif-eu aqda pyeuf nya paq nga laer haeqgar yawyaq-awr nae yawqha yaq-anr maeq-eu, nishawr baeqba nawr yif nae maeqnaeq mirnae, nawq-euq yaq khawf ni ardui yaq khawf ni yif-eu garma yawkhanr nae maqdov ir-a. Maqshir tiqyir daef-eu garma leukhanr nae maqdov ir-a laer, ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Nar, haeqgar arlawq, haeqgar yif-eu aqda laer gar nae aqdirmaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu smr jeq tiqpov taef aerlar ma. Tiq nyiq smr, yif-eu aqda dzawq-eu ter aernaeq de. Tiq nyiq smr, yif-eu aqda. Tiq, Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Nawqda-anr yawzeu baw-awq. Smr, mirtsaq khoertav daef ngae, zirbaw zirya taef-a arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer le arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer yawqha ma aqda-anr yawzeu ya baw nga laer aertaq-euq mae arlawq. Nymq tiq ngar nar, nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq arlawq. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw nar, nawq-euq tiqyir arlawq, zirbaw zirya yawqjir pyeuf nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Smr jeq tiqjeq ngar nar, mirtsaq khoertav daef ngae, nawr zirbaw zirya taef-a. Maqbaw maqya le maqir-a arlawq. Yif-eu aqda pyeuf nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawqha yaq-anr maeqdzaw nya nar, huiqlar ngae keuvni yawqha yaq khoer khawfni maqbaw maqya le maqir-a. Oeqpaq oeqma, oeqdui oeqtanr tan ir-eu keuv ngae keuvni bawle yale mae, aqmeq. Teumirnae, ghaq heumyani arlawq, yaerdawq khawqnymr jawr-eu tsarnan tirdeuq yaqdeuq maqaer, lafnyir paw lav-aer hawnmq-eu deuq-anr maqaer, aryaq nymr nymr laer ghae lafkhoer aryaq bifnaeq laf-eu mirnae, bimaeq lar deuq-anr khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Ardawq baer jeq nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma gar lardov nae ngaeq-eu arlawq. Nar-eu mirnae ngaeqlaeq tmrlaeq jeq jav nar khawfni-aq iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Nar, haeqgar lav-aer paw hawnmq-eu deuq-anr nar, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer naeq mawf mya arlawq. Heugar nae nar, arsaq saq ma de arlawq. Nyataf jawr-anr yawshuif shuif laer tiqpov pamawr joer ma de. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur yawqghaq navluf arlawq. Yawmuiq mya laq? Yawmuiq mya laq? Aqjeq hmq kawr maeqlar laer. Zif-eu aqda, uqsoe ardov arcuiv cuiv ngaeqlaeq nga, arcuiv cuiv jawryaq maqngeur nga. Iqnan aqjeq pyeuf-a laer. Guiqlanq huiqma aqda Tivmorseq-eu laer naeq siq. Aqda Tivmorseq arcuiv maqgaq jeq nga. Yawkhav khav tiqpov naeq siq tiq nyiq smr. Aqmeq, aqmeq. Aerlawq, iqnan aqdui-euq hmq-aq kawr naeq-aer tafler-awr nae, iqnan aqdui-euq hmq-aq kawr jeq laer. Zif-eu aqda aerlawq, yawdui ma-aer zif-eu aqda aqdui ha-euq aqda aerlawq. Aqdui Tivmorseq, พูดผิด Aqda Tivmorseq-anr bae guiqlanq huiqma. Ngaq ha bae zif-eu aqda garkawv nae ghaq bifnaeq lar-eu. Aqnymr nar deuha รายการ gar ui ma, รายการสิ่งที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการกล่าวความรู้สึกแล้วก็การแสดงนะคะ รายการแรกคืออะไรนะคะ โดยริยา กล่าวความรู้สึกครับ ใครจะมากล่าวความรู้สึกคะ Aqsur ghaq laer, aqsur ghaq laer. Aqcaqlaq, nymq-anr aqcaqlaq, aqjeq lawr maqgaq ความรู้สึก lar-eu lafkhoer, เดี๋ยว ป.1 ถึง ป.4 yawjeq de, เตรียมถ่าย de, การแสดง de. OK, aqnymr-anr nar gar aqbur aqcaqlaq-anr bae aryamq bifnaeq ma. ป.1 ถึง ป.4 เตรียมตัวถ่าย de. สวัสดีค่ะ หนูชื่ออัชรา หนูเป็นตัวแทนของชั้นมัธยม ที่จะมากล่าวความรู้สึกเนื่องในวันพ่อนะคะ หนูก็อยากขอบคุณพี่เลี้ยงสตาฟชายทุกคน ที่คอยตักเตือนในวันที่พวกหนูทำผิด คอยไปรับไปส่งตอนไปโรงเรียน แถมยังสอนงานในสิ่งที่พวกหนูทำไม่เป็น หนูก็อยากขอบคุณพี่เลี้ยงสตาฟชายที่เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งให้กับเด็กคนที่ไม่มีพ่อหรือเป็นไม่มีพ่อแท้ๆ แต่พวกพี่ๆ ก็ยังแสดงความรักเหมือนพ่อคนหนึ่งให้กับเด็กๆ ทุกคน หนูก็เลยอยากขอบคุณนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงของอนุบาลถึง ป.4 นะคะ หลังจาก อ๋อ ขอโทษค่ะ อนุบาลถึง ป.3 ค่ะ หลังจากที่อนุบาลถึง ป.3 แสดงเสร็จนะคะ จะเป็นการกล่าวความรู้สึกของน้องแมนยูนะคะ ขอให้น้องแมนยูเตรียมตัวไว้ด้วยค่ะ Aqcuiv cuiv maqdan lar ngaq siq khawf-anr di dawr law nawq-aer, ใช่ไหม Aqdui navmaqtser, aqduimaf navmaqtser aqda deuq nuima caer tanqtanq jeq nga. Aerlawq, yadeuq yawqha yadeuq aqjeq shardaef-anr bi hawlar laer ghae-ar le laer. OK, danr lawr. โอเคค่ะ เราขอเสียงปรบมือให้กับน้องอนุบาลถึง ป.3 กันเลยค่ะ Arcuiv maqdan lar ngaq siq-awr. น้องๆ น่ารักไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นการกล่าวความรู้สึกของน้องแมนยูนะคะ หลังจากที่น้องแมนยูกล่าวความรู้สึกเสร็จ ก็จะเป็นการแสดงของ ป.5 ถึง ป.6 ค่ะ Nawq แมนยู bae lafkhawf ป.4 ถึง ป.6 iqbax sarpyaeq ma lawq. ป.4 ถึง ป.6 เตรียมตัว taq de. Aqnymr nar nawq แมนยู bae lafkhawf taev laer hageuf ma. สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนประถมชัยมากล่าวความรู้สึกครับ ผมก็อยากขอบคุณพี่เลี้ยงทุกคนที่คอยดูแลพวกผมมาโดยตลอด และผมก็คิดว่าพี่เลี้ยงทุกคนรักผมและทุกคน และผมก็เปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของผม และผมก็อยากให้พวกพี่เลี้ยงทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหน่อยค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องๆ ป.4 ถึง ป.6 นะคะ หลังจากน้อง ป.4 ถึง ป.6 แสดงเสร็จก็จะเป็นการกล่าวความรู้สึกของอาหยีบุลองนะคะ ขอมอบเวลาให้กับน้องๆ เลยค่ะ Arcuiv maqdan lar ngaq siq, ardzaeq ตื่นเต้น mirnae. Gar tsofdov paq nya, gardov tsoftsov-a. การแสดง มีน้องๆ มาแอบกระซิบว่าเป็นการแสดงที่ชุดใหญ่มากๆ ใหญ่จริง ๆ ค่ะ พอมาเจอกับจริงๆ ก็โอ้โห ใหญ่แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกล่าวความรู้สึกของอาหยิบบุรังนะคะ หลังจากอาหยิบบุรังกล่าวความรู้สึกเสร็จจะเป็นการแสดงของมัธยมนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาหยิบบุรังเลยค่ะ Dawqcawq puq ma arlawq, ngaq Shawmyan Burlanq, ngar narsuqsaq-eu narsuqsaq yif-eu ตัวแทน pyeuf ma arlawq. Ngar naqba tiq nar, khoerjeq lawr, ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngaqda khoerjeq lawr yif-eu aqda bifnaeq laf-awr nae, iqnan keuvni ngaq-anr bae bosav nae gar bijawr naeqlaf-euq khoertav maqngeur, heugar jawr-eu เจ้าหน้าที่ yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer noeq-awq mya. Ngaq ha nae ardov pyeufnaeq laf-awr, aqda pyeufnaeq laf-awr, ngaq ha maqsiq nya jeq-anr maeqnaeq laf-awr, ngaq ha bimuiq bipar larni Miqyaer garma pav le nya jeq ni ngaq ha maeqnaeq huiqma laer noeq-awq mya. Khoertav maqngeur, ngaq ha nawq ha bae tiqjeq maqbifnaeq nya khawf, Miqyaer nawq ha khoertav guiqlanq bifnaeq mae laer noeq-awq mya. Khoertav maqngeur, ngaq ha nae tiqjeqpaq mrbanq nae ngaq ha nuima maqsar-eu jeq jav nar iqbax pyaeqnaeq laf. Guiqlanq ma. Yawqdui ma-aer muiq nya lawq, zif-eu aqda bifnaeq laf-awr aqdui-anr bae bi hawsav naeqlaf-euq lawq. Aqnymr nar, มัธยม ใช่ไหม มัธยม deuq lawr, nar มัธยม jir nar กล่าวความรู้สึก aqnyir paq เตรียมตัว taq de. มัธยม deuq-anr bae lafkawv taef nae hageuf ma. ขอใหม่อีกรอบนะคะ อีกรอบ Ciqcuiv narhaq, ma bae narhaq laeq nya. Aqda deuq-anr hawmuiq nga laq? Aqda deuq, muiq nga jeq. Aqnymr nar-aq lawq, กับความรู้สึก aerlawq, กับความรู้สึก jir nar, laeqhmq taq de aerlawq. Nymr nar gar Zeubaw lafkhoer dawqtsuif puq ma aerlawq. Iqnan ngar ngaqda-euq gaq-eu jeq hawr-eu, ngaqda parlar-eu jeq-anr garkawv-anr nae ngar aqjeq mirnae nga laer nar, ngar ngae ngaqda nae yajawr-eu ma. Ngaqda nae yajawr ngae tiqjawr ngar ngaqda-euq gaq-eu jeq-eu byacaevni yamawr-eu ma. Laer nar, ngaqda ngaq-anr mawf-eu loq-eu jeq ngaqda ngaq-anr bae. Aerkhawf tiqnan byanlar ngae tiqjawr, aqdui yawlawq-ir-awr bae yajawr-ir ngae aryamq lafkhoer, ngaqda ngaq-euq gharduq gar mur-awr, aqyawf ngaq-anr jawr ni gharduq pirmr laf mae lawq. Ngae tiqjawr ngar hawq bae ya-ir dov-awr, ngaqda hawr ngaqma nae bae yajawr puq-ir-eu ma. Ngaqda ngaqma, ngaqda ngae tiqjawr ngar laqkhaq dawq maqcae nya. Aqjeq nga laer nar, ngar ngaq-euq jeq-anr par yamawr-eu baqda mirnae ngar laqkhaq cae nya. Aerkhawf, khawf dae le-awr ngae tiqjawr, aqjeq mirnae laer nga nar, ngaqda nae baqda mirnae ngar yawduq bosav nya. Aerkhawf tiqnan byanlar, ngar par taeq lar-eu mae. Aqkaq taeq koflar lafkhoer ngaqda duidui ngae tiqjawr aqyawf jirbaq nyawq-awr paiq. Aerkhawf khoerngae yamq lafkhoer aqyawf paiq daq-awr jirbaq lafkhoer aqyawf baq-eu ghaq-anr nae paiq daq ghaq-eu lafkhoer lar nar ngaqma. Teumirnae ngar aerkhawf ngaq mirnae aqda parlar-eu jeq-anr yamawr ma-aer-awr, teumirnae ngar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ngar jeq-anr khoer byacaevni, nymr-anr lafkhoer ngamaf-eu danqbae-awr, yawduimaf-aer nawq-anr nae hageuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq ma. Nawq-anr nae haqmaf-eu gharduq hawr-eu mirnae guiqlanq ma. Ngaq laer garma aqyawf navluf Miqyaer bosav-eu guiqlanq ma. Yawduimaf-aer Aerlawq, iqnan ngaq ha laf sanqpaq bae khawf ni-aq, aqda deuq-anr noeqkeuv-eu khoer-aer dawqshaq tiqbyan-awr nae, khoerjeq lawr guiqlanq huiqma laer aermawf-eu jeq khawf ngeur ma hawr nae, dawqcar tiqbyan-awr nae Miqyaer car-awr jaceuq khawf, jaceuq-eu jeq khawf pyeuf ma. Aerlawq. Muiqmya laf, narhaq muiqmya laf. Narhaq muiqmya laf. Aqda jeq laer. Aqda gaq-eu jeq nae jeq laer. Aqdui-anr bosav, aqda daefzir nae jeq laer. Yawmuiq jeq bimawr lar, aqda-euq, aqdui-anr mae yaerdawq nae jeq laer. Aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Aqnymr tiq yamq nar haiq gar lawq, กล่าวความรู้สึก lawq, nyir suqpar kif bae lafkhawf taef nae hageuf ma. สวัสดีครับ ผมชื่อสุภกิจ วันนี้ผมจะมากล่าวความรู้สึก ตั้งแต่ผม 1 ปีต่อ 3 เดือน พ่อของผมได้เสียชีวิตลง จากนั้นผมก็รู้สึกว่าผมขาดความรักจากพ่อ และอยากได้ความรักจากพ่อมากๆ จากนั้นไม่นานเมื่อผมอายุได้ 6 ปี แม่ผมก็ได้แต่งงานใหม่ และผมก็มีพ่อเลี้ยง แต่ผมรู้สึกว่า ผมก็ยังขาดความรักจากพ่ออยู่ เพราะว่าผมไม่ได้สนิทกับพ่อเลี้ยง แล้วไม่ได้คุยกับเขาเลย จนกระทั่งผมได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่บ้านสดุดี และมีพี่เลี้ยงที่คอยเป็นพ่อและเป็นเพื่อนให้ และได้มอบความรักให้กับผม และยิ่งกว่านั้นผมได้รู้จักกับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือความรักที่มาจากพระเจ้า ที่ ที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน และสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับพ่อๆ ทุกคนว่า ขอบคุณที่คอยเอาพระวจนะของพระเจ้า และใช้ชีวิตสอนพวกเรา และคอยเอาความรักดูแลพวกผมมาตลอด ขอบคุณครับ OK, การแสดง khawf jir lar shaw. Nar-awr, jir-euq jeq ngar nymrcif-aer yamq beu. การที่ aqdui ha jeq dawqluf laer lavlawr khawr-aer laer, khawf khawf naeq-a. การประกวด laer, การประกวด lawq. Aqnymr nar-aer gar, aqda arsaq lar nae aqdui-eu jeq lawr, การประกวด maqngeur-a de, heu nar de, aqjeq nga laer aqdui ha aqda arsaq lafkawr taef-aer hageuf ma. Haleluya! Aqmeq. OK, dzawgeuf taq mya nawmaf. Nymrcif nar yawkeuq yawseu dawq ngae de. Aqkaq dawq khawf keuq, taiq dawq khawf ni keuq mae de. Dzeurlaf ngae aqduimaf ประกวด janr maqlawr. Ngar gardeur yurluf de. Nar, ประกวด janr teugar teu aqjox janr ngaq laer nar, yawbymr yawnya lawr, aqgeu aqbof nya dzaeq nga aqjox janr ngaq laer heulof janr maeq-awq. Heupov-aq yawbymr nya nae maqtaf nga. Yawqghaq navluf janrnya-eu jeq-aer taf de pov-a de. Aqgeu jeq nga laer aernar, yaerdawq khawqnymr jawr nae yawdaef daef garkawv, teu-aq saqpaq deuq nae tserlaf maeq lawr lawr. Nar-eu mirnae, nawmaf jawrdaef nga laer, saqpaq deuq nae hawmawr-eu hawr-eu, เจ้าหน้าที่ deuq nae hawmawr-eu gar haw-awr nae, haeq gardeur yurlaf taq ma de. Aqgeu pawdzer dzaq-anr za nga laer nymr tiqkawv lof-aer luf-anr lar kar-euq laer heulof kurcawq ma de. Ngar ardanqbae ghaq aer ma de, ardanqbae ghaq. Heugar heu nar, hawrjeq saqlor lar dav nae lafsawq teugar bibif laf ma de. Nymr ngar gar hawrjeq armyan aer ghaq nar de. Teughaq nar, nar-euq saq pyeuf, nar-euq saq tiq ghaq hawr-eu, มัธยม tiq ghaq nar ประถม tiq ghaq laer taq nar heugar nar nuijeq laer heulof-aer taq. Nar-euq saq teughaq nar aqyawf gardeur anr le nar maqmr laeq haw-a laf nar mr laeq haw mae. Aerlawr khawf ni aqyawf-euq yawmuiq aqgeu jeq jav nga laer aer-euq nar, dawqpov maqpov larni aqyawf yawbymr yawkhawf arbymr laf nar, nuima khawf ni keuv-awr aqcawq khawf cawba-eu nuima teu yawduir ma anr-a nar, เจ้าหน้าที่ deuq maqjawr khawf ni aqyawf mrluiv jir naeqlaf mae nar, mrjir nar khawf ni yawshuif tiqjeq khawf ni mrcaw-ir laer heulof janrnaeq mae. Nar-eu mirnae, yaerdawq khawqnymr nae de, guiqlanq huiqma laer saqpaq deuq nae tserdov laf-eu gar nae yurlaf-anr nae aerlar-eu jeq pyeuf ma de. Teugar heu nar, aqsawr-aq deuq nar-eu saq deuq tiq ghaq taef de tiq ghaq. OK, taeq taeq taeq. Aqtiv de, lardawq, lardawq, lardawq. Aqda saqlaq lor tiqpov lardov naeqlaf-awq. Nawr tiqpov lardov naeq. Aqda nae bibif ma-eu. Dzar tiq ghaq siq dae dar de. Dzar tiq ghaq de, dzar tiq ghaq. Heugar nar มัธยม zaqdeuq-ir ma. Zaqdeuq aernar teughaq nar, de, yaerdawq khawqnymr jawrle nar, yawlaeq khawf ni teunar maqmawr haw-aq. De, teunar nar maqmawr haw-aq nar, uqduq khawf ni tiqjawr maqya kawf-a teughaq lawr. Nar, anr le tiqnawr nae iqnan keuvni yawlaeq laer nmr teunar nar maqhaw dov nya. Maqya aer haw-aq siq. Arnavni muiqnaeq laf-eu maqsiq laer aer heulof aer ma. Nar-eu mirnae guiqlanq huiqma laer khawf ni aernaeq mawf mya de teughaq de. Aqsawr-aq taeq taeq taeq. Aqtiv. Lawr, aqyawf-euq yawlaeq nmr nmr, aqyawf yawlaeq pov ler nmr pov-eu civ yawshaq mae de. Saqlor lar, saqlor. Ok. Haeq gar aqyawf, ok, ardeuv daiq lar nae bimyaq, aqda daiq lar nae. Heupaw nar, hawjeq zaqdeuq de, zaqdeuq. Paqtawq-anr deuq ir ma de. Paqtawq-anr deuq. Teughaq khawf nae, de, anrle nar, yawlaeq maqpov mawr-aq siq. Yawlaeq maqpov mawr-aq siq de teughaq khawf nae. Ar, ทำตัวน่ารัก nar, gardzaq garkawv khawf nae maqlav jav aerdawq gaqler naeqlaf-euq laer-aq, nar, cawba-anr nuima khawf ni anr mae de. Nar-eu mirnae aqyawf bifnaeq ma. Aqsawr-a laer, aqsawr-a laer. Taeq taeq taeq. ประภัสสร dawq-aq. ขอเชิญแม่ แม่ได้ไหม ประภัสสร nar maqnae bif ma. Jawr-aq siq de, nuideuq keuv jawr-aq siq de. Nuideuq keuv jawr-aq siq. Tsawrpov nar, dui dui ghaq ghaq ir ma de, parluv-a laer haw-awr nae yawmuiq muiqnaeq laf-eu hawr nae, gardzaq garkawv yawkhar maqjav-eu de, yawlaeq maqpov mawrnya aernar pov mawrnya mae ghaq nar, aerlawr khawf ni, de, aerlawr khawf ni, nirsaq-ir yawmuiq, de nar ขยัน, de nar cawba khawf ni, yawmyaq nar aerdawq khawf ni gaqler mae teughaq khawf ni de. Nar-eu mirnae aqyawf-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq mawf-eu mya. Aqsawr-aq yaw, zaqdeuq-a zaqdeuq. Aqsawr-aq. Taef, aqpov, aqpov, lar, lar. Teugar nar, saqte paq lar dov de, saqte paq. Aqyawf pirli-anr hawr nae bibif ma deuq-aq nar-awr. Ok. Heugar deuq tsawrmyanr boflaeq taq nga de. Nar boflaeq taq khawf ni tov yur-euq-a de. Aqbur-aq de, heupov-aq de. Aqbur-aq. Teughaq khawf ni yawlaeq maqpov mir-a. Nar, เจ้าหน้าที่ deuq-anr yawzeu baw naeq laer, aqgeu deuq ir khawf ni สวัสดีค่ะ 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 Kaqtaf-ir lavdov-aq, arlor. Maqle maqle. Nawq-eu pirle hawr-aq sawr-a le. Aryuif maqle lar-aq tov nar. Lar lar aryuif maqle lar. Kaqtaf-iq nar oe-awr tiqnan nae สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ laer aer-eu iqnan keuv maqnaq laer-aq siq de. Nar-eu mirnae aqyawf-anr guiqlanq huiqma laer naeq ma hawrjeq yaerdawq khawqnymr-eu ต้นแบบ pyeufnaeq laf-eu mirnae de. Heugar-eu nyiq ghaq nar saqma burtir nae bibif le de. Saqma burtir-eu heu nyiq ghaq nar nawq nae bibif le de. Ardanqbae ghaq aqli de aqli de. Yaerdawq khawqnymr jawr nae aerdawq gaqle taef-aer maqloq. Yaerdawq khawqnymr yawcawba naeqlaf-eu laer guiqlanq pyeuf-eu laer mae le. Nar-eu mirnae guiqlanq huiqmya laer naeq mawf mya. Teughaq baqdanae teudeuq baqdanae lawr ngaq ha เจ้าหน้าที่ deuq khawf ni yawqmyaq jeq mr-ir nya ma. Nar-eu mirnae nawmaf aer-aq sawr-a aqli jeq ter-aer ma taef taef taer. Lurkaf dovlar-aq. Lawr Lurkaf dawq khawf, hawrjeq zaqdeuq jawrshar maqdov gar cawba naeqlaf-eu lawr. Guiqlanq ma laer naeq nya de. Ok, dzar tiq ghaq siq de. Heugar nav aqbur pyeuf-a. Aqsawr-aq, aqsawr-aq. Nawmaf siqnya mya mae lorciq lar. Ok. Jirshawr mae. Nar nuideuq maqmuiq-a laf aernar, muiq mae de nawmaf khawf ni yawduir ma-aer muiq mae. Aerlawr khawf ni, kaqnae lawr ciq-or ciq laer ghae ngaq ler. Yawjeq mqjeq gardeuv zaqdeuq 99 kaqnae nar nawmaf 98 jawrluf-a. Teumirnae arcuir cuiv-a siq arcuir cuiv ya laeq ma. Nar ngar aer ma lawr, dzeurlaf ngae lawr, aqduimaf วาดภาพ janr-eu nar เรียงความ janr-eu teugar teu-aq, teu-aq, yawnya deuq taef-aer za laf. Nar iqnan aer-eu teugar teu-aq yawqghaq navluf janrnya de. Yawnya nya laer maqbaw-eu jeq-aq, yawqghaq navluf janrnya mirnae aqkar ni aqkhof keuv heulof janr nar nawmaf za taef-a laer ngar noeqtmq ma de. Aermirnae aqnymr heu yamq lafkhoer nar gar saqpar bi khof naeq ma. Awq, yawmuiq mya laq. Tov-aer ngeur nar iqnan taf nar aqdui-awq laejae dav ma. Aqmeq, laejae dav ma laq. Taqbi byov-ir arlawq, hmq yawqghaq navluf tiqzir nan ni lavsav nya nar yawmuiq mae. Aerlawq, การประกวด jir mae laq. Oqseq การประกวด maqngeur-a de aerlawq, haeq gar nymr nar aqnyir lurcif lar ya binae ma. เราจะมีการประกวดอยู่สองแบบนะคะ ก็คือจะมีประถมต้นแล้วก็ประถมปลายค่ะ เราจะประกาศตั้งแต่ที่สามไปจนถึงที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เราจะมอบเวลาให้กับอาโดเอลียาในการประกาศผลของประถมต้นค่ะ Nae ประถมต้น aqsur-aq วาดรูประบายสี aqsur-aq ya laer noeq. Nae aqsur-aq ya laer noeq. Nae lafbaf dir sher, lafbaf dir sher. Tiq ghaq maqmar cav ghaq jeq maqpar paqkaf-a jeq nga-aer. นำหน้าด้วยที่สามเลย ที่สามเลย ประถมต้นเลย Khoerjeq nga, cawcav nae ler ma. Ngeur mae, tae, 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 ngeur mae. Ok, ใจเย็น ใจเย็นเนาะ พี่วิน พี่วินครับ พี่วิน พี่วิน tiqpov lardov naeqlaf arlawq. Gar aqnyir, heujeq lawr ที่สาม ya nar aqnyir เจนจิลา nae เจนจิลา garjawr-a. Ok. Or, สวยมาก Ok, yawmuiq ngar laf nae วาดรูป tiqpov co naeq sher bur, aqbur bur โชว์ให้หน่อย โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย สวยไหม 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 ประถมต้น nyiq ghaq tiq ghaq de, nyiq ghaq tiq ghaq de. Heupov nar-aq, aqyuif dawq, aqyuif dawq, ขอเชิญ aqyuif dawq หน่อยครับ Ok. ใครคิดว่าได้ที่สอง ที่สอง ya aer sawr nae. ที่สอง ที่สอง pawpav nae ler ma hmq nar. Aqduimaf-euq maerku-a ปรารถนา mawrtov jeq ประถมต้น jawr maqnga de. Pirler-a. ประภาสอง ประภาสอง Nae nyir ประภาสอง โชว์หน่อย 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 โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย โชว์ให้พ่อๆดูหน่อย bur. Ok, arlawq. รางวัลที่หนึ่งได้แก่ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ Aqli deuq beu ciqcur kav mya-aer. Ardov-aer naeq ya. Aqli deuq lavgha maqya lawr khawf ni-aq, aqda deuq nuima, nawmaf lor-eq, ล้านเปอร์เซ็นต์ ya taq. ใช่ไหม Aqda deuq nuima nawmaf ya taq de. Ngeur mae-aq? Ok. Nymr pov nar, hae. Aqdui ha-euq iqnan-aq saqlaq maqngeur-a de. Iqnan saqlaq maqngeur-a, aqjeq laer iqnan jeq laer. Aqda artsaq ngeur mae-aq? Aqda artsaq, aqda artsaq ngeur mae-aq? Nawmaf aqda artsaq maqngeur laq? Saqlaq artsaq taef laq? Aqda ngeur mae-aq? Haer tov ma, aqda artsaq tiqpov lardov naeqlaf arlawq. รางวัลที่หนึ่งได้แก่ Nyiq ghaq nyiq ghaq laq. Aqlaqya aqlaqya. Nawq-anr aqlaqya. โชว์หน่อย โชว์หน่อย บุ๊ค โชว์หน่อย โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย โชว์ให้พ่อๆ ดูหน่อย Yawmuiq-anr laq, yawmuiq-anr laq. Ok, nymr nar-aq gar aqnyir lmr cif lar bae aryamq bifnaeq ma. ต่อไปนะคะ จะเป็นรางวัลของประถมปลายค่ะ เราจะประกาศจากรางวัลที่สามไปที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากรางวัลที่สามก่อนนะคะ ขอเชิญนะดู คุณพ่อติโมเสมาข้างหน้าเพื่อมามอบรางวัลให้น้องๆ หน่อยค่ะ โอเค รางวัลที่สามได้แก่ แทนแทนแทนแทนแทน ค่ะ โอ้โห เป็นผู้ชายที่ผลงานสวยมากเลยนะคะ น้องวุฒิพงษ์อยู่ไหมคะ น้องวุฒิพงษ์บอกอยากได้ยินเสียงปรบมือ น้องยังไม่รู้ตัว อาจจะตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โชว์ผลงานให้ดูหน่อย โอเคค่ะ สำหรับรางวัลที่สอง ขอเชิญอโดผาในการมอบรางวัลนะคะ โอ้โห ประถมปลายเนี่ยได้รางวัลผู้ชายตั้งสองคนก่อน รางวัลที่สองก็เป็นผู้ชาย เอ๊ะ ใครนะ แทน แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทน ผู้ชายก็ระบายสีสวยได้เหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค เรามาถึงรางวัลที่หนึ่งกันค่ะ ขอให้อโดไดล่ามาข้างหน้าหน่อยนะคะ อโดไดล่ามาข้างหน้าหน่อยค่ะ ข้างหน้า ค่ะ โอเค รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ได้แก่ น้องรุ่นดารินค่ะ คนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวน้องประกาศก่อนว่าคนที่ไม่ได้ เดี๋ยวน้องพูดก่อนแป๊บนึง จะเป็นพี่นะ โอเคค่ะ อยากจะบอกกับคนที่ส่งระบายสีว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งถึงที่สาม เพราะว่าเรามีรางวัลปลอบใจก็คือขนมให้ค่ะ เดี๋ยวมารับได้หลังเลิกนะคะ ที่พี่เรียนนะคะ ได้กินขนมอยู่ โอเค Aqnymr nar รายการ khawf jir การแสดง khawf jir ของรางวัล khawf nae aqdui ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม khawf nae bif jir shaw arsaq saq-eu aryamq keuvlar keuvlar mae de aerlawq. Aernaeq mawfnya iqnan heugar heu maqjanr siq khoer, aryuif saqpaq deuq haeq gar aryuif aqlizaq maf maqaer ardov saqpaq deuq-eu bae guiqlanq huiqma laer naeq sher. Aqyawfmaf yawduir ma-aer laejae naeqlaf-a aerlawq. Aqyawf ha Christmas tof taef khawf nae aqyawf ha khawf nae-aq ghaqnaq maqnaq aerlawq. Aerkhawf yawqha khawf nae har ghaenya lof-aer noeqpoeq noeqkeuv-eu gharduq aryamq maqjav lawr-euq khawf nae-aq aqyawf ha aqda deuq-anr nuima keuv keuv-aer mrnaeq mawf-eu baqda mirnae aqyawf ha yawduir ma laejae mrnaeq huiqma laer naeq sher guiqlanq huiqma laer. Aqnymr tiqyamq lafkhoer nar aqda deuq aerlawq, aqda deuq yawyoe baw mar de maeqshi tiqpov bi lardov mawf nya aerlawq. Aqda deuq aerlawq, yawqghaq navluf aerlawq, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf de aqda deuq de, yawqghaq navluf de, yawqghaq navluf de. Hawr nae khoerjeq lawr. Aqda deuq jir mae laf. Aqda deuq jir mae laf. Aqda ghawqmya laer naeq sher. Aqkar nae nar, dzeurlaf ngae aqda deuq aqduimaf-anr hawsav lof-aer, aqdui ha khawf ni-aq aqda deuq-anr bae ya hawsav dzaeqlar nga de. Aqmeq. Aerlawq, aqdui ha aqda maeqhu paw jawr-eu deuq deuq-eu, aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, aerlawq, aqyawfmaf zif-eu lafkhoer aqdui-anr bae hawsav naeqlaf. Aerlawq, maqawq-a tsawrhaq heumyav ni ghae gar aqdui-anr bae hawsav naeqlaf aer-aq, maqawq-a aerlawq. Nar, teumirnae, aqnymr nar ngaq ha khawf ni-aq, yaqdeuq nar suiqsaq ardeuq hawr nae ngaq ha maqsaqpaq deuq gu-anr nae, aqgar mrmyawq arcuiv-eu na laeqhmq taq-iq aerlawq, arpoeq nmr teu nar maqpoeq-a. Aerkhawf nuima nmr-aq, armyaer navmaqtser, oejeq nuima keuv mya de, arjir navmaqtser nuima keuv mya aerlawq. Heu nar, ngaq ha maq yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq nae, zaq yawnyir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq keuv aerlawq. Aqgeu-anr aqma deuq keuv-eu gmr-awr nae, aqma nae, nuima keuv-awr nae bifnaeq-euq lafsawq deuq pyeuf ma aerlawq. Zmq poeq-ir de, aqda deuq de. Nar, ngaq ha maq, ngaq ha maq aernaeq mawf nar aerlawq. Ngaq ha maq aernaeq mawf nar, kawq-anr kawq-anr heu-aq arpoeq maqbaw-a laer aermawf maqngeur aerlawq. Kawq-anr kawq-anr heu-aq arpoeq maqbaw-a laer aermawf maqngeur. Aerkhawf ni-aq, ngaq ha maq heu navmaqtser arpoeq baw-eu jeq laeqhmq taq-euq aerlawq. Ngaq ha maq-euq nuima laeqhmq naeq taq-euq, ngaq ha maq nuima aerlawq. Ok, nar teumirnae, aqnyir deuq de, heugar bae aqda deuq-anr bae aqkuir jif naeq mawf nya laer ngeur nar, aqkawr kawr ma-aer, aqkawr kawr ma-aer lawq. Aryamq teu myanr maqzmq ni aerlawq. Teumirnae aqdui ha aryamq nae khawf ni-aq ya tae mirnae, yawqghaq navluf nuima keuv deuq aerlawq, lardov aerlawq, yawqghaq navluf lardov aerlawq. Tiqkhof bae tiqpov yajanr naeq aer heu-aq. Ok. Aqnyir deuq keuv, aqnyir deuq keuv lardov nya mae de. Ardov deuq taef-aer maqngeur, aqnyir deuq khawf ni-aq lar nya mae de, lar nya mae de. Heu nar, Yeqsur Kali nae nuinanq nuiyu taq-eu deuq-aer, ngaq ha maq arbar hmq maqgeur noeqdov lar nga laer ngeur nar, ngaq ha maq oe ngae aqda deuq nuinanq nuiyu taq-awr, ngaq ha maq-anr bae aqkuir jif naeqlaf aerlawq. Khoerlof-aer durni ngaq ha deuq khawf ni-aq, aqda deuq khoerlof-aer janrmiq nae janrkhof naeqlaf-eu, janrkhof naeq le laer noeq maqngeur. Aerkhawf ni-aq yawmuiq nga laer, yawzeu baw-eu lafkhoer nuinanq nuiyu taq-awr nae-euq aqda aqdeuq bae yawzeu baw mar de laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. nymrcif aerlawr, aqda deuq-anr baenae-euq noeqmuiq mir-a laer aernaeq-eu lof-aer, heugar baenae yaerdawq khawqnymr-eu zaqdeuq, yaerbof tsawv-eu zaqdeuq, hawr nae gar jawr-eu gar mrcawq deuq, tiqkawv lof-aer aqyawf ha-anr baenae noeqmuiq mir-a laer naeq dzerdzaq khawf ngeur ma arlawr. Nar teumirnae tiqnuikhof aqda-euq yawbui ngaq ha heulof-aer janr ma. Ngaq ha yawqjawr navluf aqmyanmyan khof khawfni janr ma arlawr nar, nymr nymr-aer-euq nymr nar aqkuir juif luf nga arlawr. Jeq noeqmuiq mir-a laer aer-eu dzerdzaq-anr khawfni ngeur ma. Nymr ngamaf yaerdawq khawqnymr baenae Miqyaer gar mrzaq pyeuf-eu aqli deuq-anr baenae aqda laer sawr taq-awr nae-eu, ngaq ha heulof-aer noeqmuiq mir-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Nar teumirnae-euq yaerdawq khawqnymr baenae Miqyaer gar mrcawq deuq aqli heumyav ghaq jawr nga arlawr nar, ardanqbae ghaq nar, saqlaqma butir pyaq pyeuf-eu pirwin laer kurlaf arlawr nar, hawr nae aqda saqlaq lor, hawr nae-euq saqlaq daqyeqlar laer pyeuf-awr nae, saqlaq artsaq khawf jawr, saqlaq arsanq khawf jawr laer nar, saqlaq Tirmorseq nae saqlaq arpaq khawf jawrluf mae arlawr. Nar teumirnae-euq arlawr ngaq ha zaq heudeuq gauif gauif-aer aqkuir juif ler luf nga arlawr. Iqbax sarpyaeq ma, tersar maqgaq lar nya caw, tersar dawqcar lmqmr pan taq-euq lawma aerkhawfni maqanr ler nya arlawr. Nar teumirnae iqbax sarpyaeq ma de aqnyir deuq-eu de. Nymq nar teugar uiqler taq-awr nae jawrluf teu-aq, aqkuir juif luf nga arlawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Nymq teugar teu mawrlar luf-eu teu nar zaqleu deuq arlawr, haeqgar ngadov taq deuq maqaer, baeqnan paw jawr deuq maqaer, nawqha janrmawf nya noeq nar lar-awq de. Aryamq bif ma heu-aq tiqkhof bae tiqpov aqdui aqda-anr bae, aqda-awr nae aqdui nuinanq nuiyu taq-awr nae aermawf-eu jeq khawf keuv-eu, gaqma da-awr laer aer-eu tiqjeq pyeuf-a arlawr. Yaerbof dzawzaq deuq maqaer, sanqbof dzawzaq deuq maqaer, arlawr gar Miqyaer gar mrcawq pyeuf-eu aqli deuq-anr baenae aqkuir juif naeqluf nga arlawr. Noeqmuiq mir-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Awr nae aqdui ha irkanr paw jawrluf-eu deuq jir ni-euq aqda arnan-anr baenae yawqha navluf laqkhaq caer-awq laer heulof-aer dawqcawq puq ma de arlawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq cawbif ni gharduq aqda-anr khawfni aqkuir juif naeq-aer khawf yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu nga arlawr. Nar teumirnae haeq gar bae mawrlar-eu teu nar, aqyawf ha laqkhaq caer caer aqgar deuq-anr baenae aqkuir juif naeq-awr guiqlanq sharcaw teulof ngae nga arlawr. Nar teumirnae-euq guiqlanq zawr pyeuf nga laer mawrlar. Heugar jawrluf-eu aqda deuq-aq, tiqdeuq-aq nar yawfjir bawdzer-eu khawf jawr laer nar, tiqdeuq-aq nar yawfjir maqbaw deuq khawf ni. Khoerjeq, khoerjeq lawr, janrngaq deuq nar khoerjeq, janrngaq deuq lawr, ba nuirgawv tiqpov nuirkhof-ir naeqlaf arlawq, heulof-aer shar mawf nya arlawq. Aqdui ha aryamq naeq-awq ya tae mirnae lawr. Heugar janrngaq deuq aqkuir juif naeq ghaq-eu deuq uqduq tanq naeq ghaq, haeqba yawqghaq navluf lawr, ardov deuq ardov deuq aqnyir deuq-anr bae tiqpov haw naeqlaf. Ardov saqpaq deuq aryuif saqpaq deuq aqnyir deuq-anr bae tiqpov haw naeqlaf arlawq. Ardov saqpaq deuq-or, aryuif saqpaq deuq-or, aqnyir ba muiq muiq jawr deuq-anr bae ba kawv-ir bae tiqpov nuiya ni tiqpov haw caw naeq sher nawmaf. Heulof-aer shar mawf nya arlawq. Janrngaq deuq lawr, น้องๆ ครับ น้องๆ ช่วยนั่งที่นั่งของ Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr heugar heu nar, yaerdawq khawqnymr bae nae nymrcif-aq, aqda deuq-anr bae, aqda arnan-anr noeqkeuv-awr, yawqha jawrduq bae tiqpov nuikhof naeqlaf de janr ghaq deuq yawqha heulof-aer shar mawf nya arlawr. Zif-eu aqda laer uqdzan taqtaq-awr nae, ngaq ha aqyawf ha-anr bae noeqpoeq ma laer aernaeq luf pyeuf ma arlawr. Nar teumirnae nymq-mr zaqleu deuq aqkuir nyiq naeqluf nga. Aqyawf ha zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae-euq aqdui ha irkanr paw jawr deuq jir ni-euq aqda-anr bae nae noeqpoeq mir-a laer aernaeq mawf-eu ngeur nar aer ma. Aqkuir nyiq naeq-eu yawqha jawrduq bae tiqpov nuinaeq laf de arlawr gar. Ardov saqpaq deuq-anr nae arlawr shar mawf mya. Yaqdeuq bae janr ghaq nar yaqdeuq tiqpov hawnaeq laf de arlawr. Yawqha jawrduq jawryar bae bi nuinaeq laf arlawr. Haw aqdui aryamq nae yatae mirnae arlawr. Ok, 5 nati de, 5 nati, 5 nati aryamq bif ma de, 5 nati de. Aqdui aqda-anr bae noeqpoeq naeq-eu teu-aq zawr ma-aer, nuikhanr siqlar paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr khawfni aqdui ha heulof janr nar khawf yawmuiq nga laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Nar teumirnae-euq aqdui ha aqda deuq-anr bae nae gaq mir-a, aqda deuq-anr bae noeqpoeq ma noeqmuiq ma laer aernaeq mawf-eu ngeur nar khawfni, aqkuir jeq naeq khawfni tiqjeq yawmuiq nga arlawr. Nar teumirnae gar nymq-mr yaerdawq khawqnymr zaqdeuq yaerbof dzoeq aqdeuq aqda deuq laer sawr taq-awr nae arlawr, aqyawf ha-anr bae nae aqkuir jeq naeq luf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae-euq aqdui ha-anr khawfni heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a aer ma. Yawqghaq navluf maqmawr jir lar nga de arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae-euq กล้อง heunav ni lavhuiq nya-eu taef nga. Nar teumirnae-euq arlawr, aqyuif aqnyir deuq-anr bae nae iqbax sharpyaeq ma. Arlawr, heumyav ghaq jawr nga arlawr, yaerbof jawryaq Saqteqpaq, nar Tivmorseq, arlawr nar saqlaq Artsaq ha, saqlaq Tivmorseq arlawr, nar hawr nae saqlaq, saqlaq Arsanq, saqlaq Daqyaelar arlawr, nar hawr nae saqlaq Lor, aqyawf ha-anr bae nae arlawr aqkuir jeq naeq luf nga de arlawr. Zawr ma-aer hawmuiq aqbar pyeuf nga lawr, tiqghaq nar ngoer, tiqghaq nar noeqmuiq mir-a laer aernaeq jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae-eu arlawr, zaqdeuq khawfni jawr mir-aer hawmuiq khawf muiq, deuq khawf ghae nga lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni zawr ma-aer muiq aqbar pyeuf nga laer aernaeq mawf mya lawr. Nar yawqha ghawqmya ghaq arlawr gar jeq nan paw jawr nae, aqyawf ha-euq aqda aqma-anr bae noeqmawr mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawr. Aqyawf ha cawq byartawv, aqma nae mqsir ha byartawv arlawr. Zawr ma-aer muiq aqbar tiq bar pyeuf nga de arlawr. Yaerdawq khawf nymr bae nae zaq yawtir khawf jawr mirnae tsawrjeuq jeq-aer heumya ghaq khawf ni mawrlar nga arlawr. Gardeuq-anr bae nae, nar teumirnae-euq ha mawrlar luf-eu heu-aq arlawr, ngaq ha aqda deuq-anr bae noeqmuiq mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ ใส่เสื้อคลุมหนัง บนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ ได้ฟังอย่างนั้น ฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรตั้งแต่ความดี ทรงสอนมา 70 ปี ไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ ว่าเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำในความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบายIqbax sharpyaeq ma da-or. Aqda deuq-eu pawni-a. Naqbaq iqbax maqtaq. Aqda-eu navluf-eu daefzir, aqda heugar hajawr-eu yawqghaq navluf-eu daefzir, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae bibaw biya le ma. Zir bibaw biya ma. Miqyaer-euq mirkhanq ngar dzaeq ngar dzaeq-aer huiq-ir meuq-aer nyani bimr nya ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaq tiqbyan tiqlof byanle lawr. Laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof byanle lawr. Nuishar of-eu jeq tiqbyan tiqlof byanle lawr. Yawshawr saflar-eu baoq tiqbyan tiqlof byanle lawr. Yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof byanle lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, aqda deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu ma. Aqmeq. Arsaq saq deuq-a lawq. Uqshoe aqdui ha aqda deuq-anr bae ngaeqlaeq tmrlaeq mrlaeq sharlaeq-eu jeq-anr iqbax sharpyaeq maqlawr lawq. Nymr pov aqda deuq narhaq lar ma, aqda deuq-or, ngaq ha zaqdeuq nae mrlaeq-eu iqbax pyaeqnaeq laf ma lor. Guiqlanq huiqma, iqbax pyaeqnaeq laf-eu aerlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq aerlawq. Aqnymr tiq yamq nar gar aqda deuq-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae aqdui ha-anr aqjox-aer noeq nya, aqjox-aer gaq-eu nya laer aqyawf ha nuima lafkhoer noeq-eu jeq bingaeq ma aerlawq. โอเค พี่ Aqkaq dawq-anr nae ภาษาไทยก็จะปนกันนิดหนึ่งนะครับ Ngar aqda pyeuf nga, ngar-awq ni aqda jawr-aer de. ก็เคยมีความรู้สึกว่าอยากได้พ่อที่ zif aqda-aer mir lawr, ก็เคยมีความคิด ความใฝ่ฝันว่าอยากได้พ่อที่ปกป้องเราได้ เลี้ยงดู ดูแลเราได้ทุกอย่างเหมือนพวกเราเลย แล้วคนนี้มันก็เป็นมนุษย์ ทุกคนเป็นมนุษย์ ไม่ได้มีใครที่สมบูรณ์แบบ เพอร์เฟกต์ที่สุดเลย แล้วคนนี้ พระเจ้าก็มีเวลาของพระเจ้าที่เราขาดสิ่งไหนเนี่ย เราได้พ่อที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง แล้วก็พี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ ngar aqda pyeuf nga laer แต่ทุกคนน่ะดูแลเยอะกว่าที่พี่มีแค่ลูกสองคน แต่พี่ๆ ที่ยังไม่มีลูกอ่ะ ก็ยังมีความสามารถที่ดีกว่าพี่ ที่ดูแลทุกๆ คนได้ ก็ guiqlanq ma iqnan heugar deuq ทุกอย่างที่ทำให้เห็นว่าพวกเราก็ gaq-eu jeq nuima ur-eu lawr. แล้วก็ ngar-awr ni zaq pyeuf haw mirnae ก็มีความต่อต้าน มีความดื้อที่ไม่ฟัง ก็มีอยู่บ้าง เป็นบ้าง ปกติ ไม่อยากใช้คำว่าปกติ ซึ่ง แล้วก็ ngar aqnymr aqda pyeuf mirnae ในมุมมองที่เป็นความเป็นพ่อที่อยากเห็นลูกเป็นยังไง แบบนั้นก็จะมีด้วย เช่น อยากให้เชื่อฟัง อยากให้อยู่ในทางของพระเจ้า อะไรพวกเนี้ย ฉะนั้น ngar-awr ni zaq pyeuf aqda-awq pyeuf mirnae ก็เลยผ่านสิ่งที่พวกเรากำลังเจออยู่มาเหมือนกัน ก็เลยวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างที่ทำให้วันนี้ก็ประทับใจครับ ขอบคุณครับ สภานักเรียนนักศึกษา deuq tiqpov tur naeqlaf shir-a sur sur ghaq le laer, สภานักเรียนนักศึกษา deuq สุดยอดเลย ภูมิใจ nawmaf มาก ทำได้ดีมาก lafkhawr tiqpov taef khar le naeq ma de. ดีมาก ดีมากเลย คือสถานที่สวยงาม รายการที่จัด แล้วก็ de คือก็ภูมิใจ บอกว่าให้เดินหน้าแสดงความเป็นผู้นำ ทำหน้าที่ de khoerjeq uqshoe พี่วิน nae aer-eu lof-aer, พ่อวิน nae aer-eu lof-aer lawr khoerjeq ngar aernaeq nya, nawmaf aqda da lar ngae, aqma ma lar ngae, siqnya lar taef-a. Heugar jawr-eu aqda heudeuq-aq, maqgaq-eu mirnae maqngeur law hawr nga. Maqgaq-eu mirnae maqngeur law hawr nga aernar, aqjeq laer aermawf nya teu. Gaq-eu mirnae ya ngaeq pov ya ngaeq lav-eu ya aer-eu ya daeqlar gar dur-eu lawr. Byaq uir dzaq mawf nar, byaq nae arcuiv navnav yabi daeq-a de. Nawr yabi daeq-eu teu-aq, maeqhu paw byaq uir bidzaq-eu laer-a. Aqmeq. Daeq teumirnae, khoerjeq lawr, nuima maqsar ni ghae lar taef-a. Nuima paer mawf, nuima cawv mawf, nuinyir nyir mawf, cae khof mawf, pyaer khof mawf-eu khoer, บางความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกนี่ธรรมดา Aerkhawf ni khoer nae taqbi ghaq lar. Khoer-eu baqdanae ngaeq ghaq-awr nae maqngaeq lawnmr ghaq hawr mir-a, mr-awr nae maqmr lawnmr ghaq hawr mir-a laer ghae-eu jeq maqngaeq dovlaf ni, maqmr dovlaf ni yayanr-a. Aqmeq. Daeq teumirnae ngar jannya, Miqyaer aqyawf-euq saflar, yawshawr saflar, aqdui ghanrcae gar mrluf nga laer, Nar maeqhu paw Aqkaqzaq noeqtmq duq nawmaf mae de. Nawmaf ya turlar. Haeq yaerdawq khawqnymr heu-aq nawmaf aqlaf lafkhoer anaeq ma. Haeq ngar 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 gui mawf nya arlawr. Aqjeq laer aer nga aernar, ngaq-euq zaqdeuq yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer daefluf mae laer yagaq-eu taf-aer, laqkhaq caer dzaeq-eu nuijeq แต่สิ่งที่อยากจะเห็นมากที่สุดกับลูกๆ ทุกคนก็คือ รักพระเจ้า เดินกับพระเจ้า Tiqpov anav tsawq dav lar nga, Miqyaer-anr ghoelar-awq, Miqyaer-anr povlar-awq. De, heugar maeqshi paw jawr-eu aqda beu gar yawkawr maqya jawr nya lawr arlawr. Heugar aqda da naeqlaf-eu nar, pirvin khawfni-eu arlawr mrmyawf keuka kharngeur-eu jeq-anr aqda da naeqlaf-eu. De, ngar ngaq-anr noeqdoer nae-aq, ngar ยอมรับได้ haeq heugar yawzeu maqbaw nar, ngaq-euq iqbax teu mae, ngaq-anr maqdaq coer nya. Aqda heudeuq-anr cae nar ngar maqgeuf de, ngar ya cae khof-a de. ขออนุญาตที่จะทะเลาะกลับด้วย ถ้าไม่เคารพไม่ให้เกียรติเนี่ย พ่อยอมรับไม่ได้ ฉะนั้นก็ขอฝากพ่อๆ ทุกคนที่นี่เนาะ เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ในขณะเดียวกันเขารักพระเจ้า และรักเราทุกคน Nar aqyawfmaf yawqgar yawq mr-ir nar pyur ghawqmyani za mae. Aerkhawf aqyawfmaf aqcawq mirkhanq-anr pyur khoermyav heumyav za gar maqpov-ir ni, aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr ma. Aqkaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Aqkaqzaq huiqlar manrlar ni mr ma laer, aqyawfmaf-euq daefzir lawrnaeq-aer mrluf gar, aqyawfmaf-anr yawkhav khav-aer noeqpoeq, yawkhav khav-aer noeqmuiq, aqyawfmaf-euq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq laer, ngar yawqghaq navluf shar mawf nya de. Haeq aqda heudeuq-anr guiqlanq huiqma laer lafkhawf tiqpov taev naeq sher de. Miqyaer bosav luf-eu. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma arlawq nar, iqbax maeq ter sarpyaeq ma lawr. Ghawqmya jeq, ghawqmya jeq aqjox paq nga, nuima bae lavdeuq khawf jav paq arlawq, iqbax sarpyaeq ma lawr. Nar, laqkhaq shaer mir arlawq, nymrcif garkawv uqdzan nar zif-eu aqda arlawq, ardov nar aqda yazaq ngae nae maqjawr arlawq. Iqnan khawf lawr, nymrcif khawf lawr, garkawv yagaq ngae, zif-eu aqda แบบอย่างเนาะ ถ้าเรามีแบบอย่างสักคนตั้งแต่เด็กๆ ให้กับเรา arlawq, yazaq ngae nae ardov daefzir bae aqda jawr nae cawba-awr pawqtov tov nae laf lawnmr-anr yawmuiq mir-a laer noeqlar nya arlawq. Nuinyir nyir lar mir-a arlawq. Tiqtiv-a aerkhawf, ghawqmya jeq maqzif naeq nya nya. Aerkhawf Miqyaer-anr guiqlanq bae jaceuq ma arlawq. Aqda ghawqmya ghaq teugar khawf aqda maqjawr paq. Aerkhawf Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq tiqjeq nar, Miqyaer khawf aqyawf bae bi dzawgeuf-awr nar, aqda saqlor khawf nar, teugar jawr-eu เจ้าหน้าที่ deuq maqaer nar, Jarlif dzawqyaq deuq khawf lawr, ardov khawf ghawqmya ghaq jawr mirnae, aqyawf ha khawf ardov dov naeqlaf gar haw dzawgeuf-awr nae, arlawq, ardov khawf dzawgeuf luf ma arlawq. Ghawqmya jeq Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqyawf hawgeuf-eu duq arlawq, aqda aqjox dav nga, gaq-eu aqjox gaq nga laer maeqnaeq laf-awr nae nar, aqdui ha aqsoeq-aer lof-aer เจ้าหน้าที่ deuq nar, aqda khawf aqyawf maeqnaeq laf mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya ghaq aqda maqjawr mirnae khawf, nuinyir nmr tiqkhaeq nyir paq arlawq. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha-anr bae aqda da naeqlaf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Guiqlanq ma. Ngaq gharduq nar nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya de. Ngar khawfni dawq ngaeq ngaeq-eu arhuba aernar, aqnymr arciv maqgar lar mya. Arhuba nar dawq ngaeq ngaeq arciv yawkawr nya. Nar dawq ngaeq ngaeq khawfni ngaeqtsaq khawf maqsiq nyani yawmyaq jeq ya ngaeq mya nar nawmaf khawfni iqbax sharpyaeq ma de. Nar ngar nawmaf-anr tiqjeq-aer mawf-aq, nawmaf maqjawr nar ngaq-anr maqbyawq nya de. Nawmaf maqngeur nar ngaq-anr lafkawv taev naeqlaf tiq ghaq maqjawr-a le. Nawmaf ngar-awq ni poeq mya laer aernaeq le nar mirnae, nawmaf khawfni ngaq-anr tiqtiv ciqgor naeqlaf-euq mya laer nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer khoerlaer naeq mawf mya de. Nar-eu mirnae, nawmaf jawr nar ngaq-anr laqkhaq caer mya de, nawmaf maqjawr nar ngaq-anr laqkhaq maqcaer nya mirnae, nawmaf-anr gaq mya laer khoerlaer naeq mawf mya de. Yawqha navluf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a lawr. Tiqnav nav-euq nuima lafkhoer bae-aer lawr, ngaeqtanq-eu jeq maqaer, ngaeqciv nuima ngaeqpaer maqaer, nuima lavnar jeq jav-euq ngeur nar khawfni, iqbax maqtaq ni iqbax pyaeqnaeq laf de-aer lawr. Yawmyaq pov-aer lawr, yangaeq yatmr jeq khawfni jav mir-a, nuima paerlar nae ngaeq jeq khawfni jav mir-a lawr. Aerlof khawfni, nuima shawrjaev ni ngar nawmaf-anr gaq ma de-aer lawr. Nawmaf-anr hawmawr nar-euq sher, daefle-euq ngar yawqha-euq zaq nae lawr, heulof maqjir janr haw-a le lawr. Maeqhu laer heulof-aer-euq mawr nae aqkuir juif lof lur byaer tawf lar heulof ngaeqcawq-eu jeq maqjav haw-aq. น้องหมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่มาเติมเต็มความสุขให้งามมาก รู้สึกอยากจะขอบคุณ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ผมก็อยากจะขอโทษในหลายๆ สิ่งที่ผมได้พูดแรงออกไปบ้างอะไรบ้างต่างๆ ก็อยากจะให้น้องๆ ลูกๆ หรือว่าพี่ๆ นักศึกษา ก็ iqbax maqtaq ni iqbax pyaeqnaeq laf de-aer lawr. Yawqha navluf guiqlanq ma de guiqlanq. Haleluya. Iqbax sarpyaeq ma lawr. Ardov khawfni-aq, dawq ngaeq-eu dawqtmr maqnya mirnae lawr nar, dawq ngaeq yawkhav khawf par ngeur laer nar, tersar nga laer-aq, tersar khav nga laer-aq, yawdoer ngaeq maqngeur de, arlawr. Tersar khav gar taev taq narhaq naeqlaf, arlawr. Tersar khav ngar yawdoer-a laer taqnoeq naeqlaf, arlawr. Nar tersar maqkhav taev yawdoer maqngeur-a. Yawdoer maqngeur-a nar jeq-a. Tersar maqkhav khawf yawdoer ngaeq nya mae de, arlawr. Nar mirnae, ardov tersar khav nga laer-aq yawdoer ngaeq maqngeur. Nar mirnae, tersar khav taef ardov nar lawr. Aerkhawfni tiqpov-aq navnav nuima davlar mirnae lawr, tiqpov navnav ngaeqlar daeqlar mya de. Nar mirnae, aqbur deuq-anr maqaer, aqli deuq-anr maqaer, narsuqsaq deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf iqbax sarpyaeq ma laer aer ma, arlawr. Nawmaf khawfni iqbax pyaeq nya taef-a laq? Pyaeq nya ma, urbav paw deuq maqpyaeq nya-ir nya maqaer nya. Aqpaw tiq ghaq pyaeq nya taef nya. Iqbax pyaeqnaeq laf de, arlawr. Ardov khawf iqbax pyaeq ma, tiq ghaq tir-aq iqbax pyaeq pyaeq-aer dzawr davlef mae. Nar mirnae, arlawr, aqda danaeq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqdirmaf tiqkawv lof daef davlef taef-a, arlawr. สวัสดีครับ พี่อยากจะถามอย่างนี้ว่า อยากจะมีพี่ชายที่แสนดีไหมครับ พี่พอจะเป็นพี่ชายที่แสนดีให้กับทุกคนได้ไหมครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ปีนี้ได้มีโอกาส แล้วก็ได้อินเทิร์นตรงนี้ แล้วก็ได้เป็นพี่ชายให้กับหลายๆ คน Yawqjeq navluf laer maqjanr naeq nya ghawqnae-aq, har ghae nya lof-aer ardov dov naeq mawf mya de, arlawr. Miqyaer bosav luf. Yawmuiq mya laf, aqda deuq nae aerlaf-euq. Aqda deuq-anr gaqmya laer smq pov gui nae gur naeq siq ma. Guiqlanq huiqma laer smq pov gui nae par gur naeq siq siq ma. Aqda-or, guiqlanq huiqma. Aqlawq, aqcuiv maqpawf-aer tiqpov tiqpov aqda deuq aqcuiv maqgaq jeq nya. Tiq nyiq smr. Aqmeq. Aqlawq, yawduimaf guiqlanq huiq-awr jav daef aqda deuq hawr nae, aqda deuq nae ngaeqlaeq tmrlaeq-eu jeq maqaer, aqdui-anr tiqghaq navnav nuima lavnar taq-eu jeq par jav lar nar khawf nya, nymrcif iqbax pyaeqnaeq ma laq? Iqbax pyaeqnaeq ma laq? Aqda deuq-or, aqda-or, ngar nawq-eu iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq ma. Aqmeq, gaqmya da-or. Aqnymr nar haeq gar lawq, arsaq saq aryamq lafkhoer heugar Khoerjeq lawr, haq laer tiqjeq shar mawf nya arlawq, heu nar lof-aer maqtav taq lawr, aqda deuq nae heugar zaq deuq-anr gar jawr deuq-anr bae dawq ngaeq bi ghae naeq mawf nya arlawq, taqkawv lof-aer dawq ngaeq bi ghae naeq mawf nya, guiqlanq sharnaeq jeq khawf ngeur arlawq. Nar aqda deuq dawq ngaeq ghae naeq ghaq nar, ขอเชิญแม่แนนซี่อธิษฐานปิดนะครับ เดี๋ยวรอให้พ่อ อันนี้ก่อนครับแม่ รอให้พ่อๆอวยพรก่อนครับ รอให้พ่อๆอวยพรก่อนครับแม่ โอเค aqda deuq-anr yamq naeq ma arlawq. Aqda deuq-anr bae zaq deuq-anr bae khoerjeq dawq ngaeq bi ghae naeq mawf nya arlawq. Ok, iqnan aqda deuq tae geuf mar de nga de. Nar mirnae, teumirnae ngar dawq ngaeq ghae naeq ma nawmaf lawr. Ardanqbae jeq-aq de, nawmaf-euq lafkhoer saef-anr taq-euq yaerbof yaerdawq teugar teu lawr, aqkar tiqnan nawmaf huiqlar ngae tiqjawr khoer daefdov larluf laer ngar dawq ngaeq ghae naeq le. Iqnan nawqha nae gaq-anr taq-eu gar teu-aq yawf ngaef maqngeur-a laer de. Nar, heugar deuq jawr-eu hawr-eu aqgar deuq ir khawf ni guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeufluf laer dawq ngaeq ghae naeq le. Nar hawjeq, aqduimaf yawqghaq navluf gardeuv jawrluf teugar teu, yawqghaq navluf ghoer gaq-eu jeq anrlar-awr nae, yawqghaq navluf aqma aqda-euq gaq-eu jeq siqnya lar-awr nae, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq siqnya larluf laer ngar dawq heulof ngaeq ghae naeq ma de. ครับผมครับ แม่กำลังคิดถึงสดุดีบทที่ 68 แล้วก็บอกว่า คนที่ไม่มีคุณพ่อ พระเจ้าจะเข้ามาเป็นคุณพ่อ และคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว พระเจ้าจะใส่ในครอบครัว แล้วก็บ้านสดุดีอยู่มาจากใจของพระบิดาเจ้า พระเจ้าเป็นคนที่มาสร้างบ้านสดุดี และนี่เป็นภาพสวยงาม รู้หลายคนร้องไห้ แล้วก็ร้องไห้ช่วยเรารักษา บางคนคิดถึงพ่อตัวเอง บางคนกำลังร้องไห้เพราะว่าไม่เคยได้รับความรักมาจากคุณพ่อ แต่ที่พระเจ้าอวยพรเรา มีผู้ชายถวายชีวิตเพื่อพระเจ้า แต่ใส่ใจให้ครอบครัวของเรา ขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำที่พยายามทำดีที่สุดสำหรับครอบครัวของเรา นี่เป็นของขวัญมาจากพระเจ้า แล้วก็เราอยากอวยพรเขา แล้วก็นี่เป็นภาพครอบครัวด้วย เขาบอกว่าเคยทำผิด ขอโทษนะ แล้วก็ครอบครัวต้องทำแบบนี้ เราต้องให้อภัยกัน โทษกัน เพื่อเราจะไปต่อ โอเค ตอนนี้เราจะอธิษฐานให้พระเจ้าอวยพรกลุ่มนี้ โอ้ พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับบ้านสดุดี พระองค์เป็นคนที่สร้างบ้านสดุดี แต่พระองค์ทำไม่ได้ ถ้าว่าไม่มีผู้ใช้ชีวิตแบบกลุ่มนี้ เราขอพระองค์ให้พลังมาจากพระองค์ ขอพระองค์ให้สติปัญญาสำหรับกลุ่มนี้ เมื่อเขาขึ้นมา แล้วก็ต้องตัดสินใจ ครอบครัวของเราจะไปไหน จะทำอะไร จะมีสติปัญญามาจากพระองค์ แล้วก็เราอยากขอบคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ขอพระองค์ให้ความเจิมที่จะเป็นพ่อดีที่สุดสำหรับครอบครัว เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน Lafkhawf taef-awr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, aqda deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif arlawq yawmuiq ma-aer, aqda pyeuf-aer, muiq-eu aqda, gaq-eu aqda bifnaeq laf mir-aer, guiqlanq huiqma laer yawkhav khav smq pov keuvni par gur naeq siq sher tiq nyiq smr. Aqnymr nar arsaq saq yaq heu lawq heugar nymrcif nar aqdui ha arlawq aqda-euq arnan heugar nar arsaq saq ma de aerlawq. Mirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq yawqha navluf. Teumirnae yawqha navluf Miqyaer bosav, Miqyaer bosav lawq, guiqlanq huiqma. ไลฟ์ paw pav dzerdzaq nar saqler-eu jeq mae. เราขออนุญาตประกาศแป๊บนึงนะคะ Yawqha navluf nae maqtaf jir khawf nymr จะได้ไม่วุ่นวายเนาะ พรุ่งนี้เช้าเราจะมีประชุมเจ้าหน้าที่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ตรงกับวันหยุดไม่มีสอน เดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องประชุมประมาณ 8 โมงเนาะ แล้วก็ประมาณ 9 โมงเดี๋ยวจะมีศิษยาภิบาล กรรมการเขาจะลงมาประชุมเรื่องคริสต์มาส ก็เลยเดี๋ยวพี่ยุติจะขอบอกเจ้าหน้าที่เป็นรายบุคคลก็แล้วกันว่าหลัง laer jawr mae. Aqdui tiqjeq-iq maqguv, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae.